Barlarakin riyogate. Durnanın gözü deyin turu suulu çeşmeyanın boyuna yerleşen, çar dağlı çandiviyle bağ vaxtaları bürönü oturan bir oğlu var ekin. Günlörün birini üç sani gongsi, ço çeşmeyanın boynu su almağa gelirir. Olur su alp bolansonlar, öz aralarını gürlüme başlayarlar. Men oğlum şeyle bir görmegey ölüyün. Den duşlarının içinde aylanıp çıktır Men Min oğlum olsa şeyle bir teğir ya ölüyün. Oğun şovadan emestil ya. Diyip ayal öz oğlunu övmege başlaya. Üçüncü ayal olsa hiç şeyli sesini çıkarmaya. Ağiz, Heneme öde oglunwara da hiç ta daydın. «Vay, Men tizine näme iteň. Eh, le säwalar ýer helle. Goňşular bedrelerini göterip öýlerini tarap görä boladylar. Ağ dyrag göränlerinden soň öňlürlerini oğullary tygap çykýarlar. Birin zaya alyň ogly ejesiniň öňünden çykyp daş edip durulmuş. ikinci ayağının oğulğun ecesinin önünden çıkıp bar <laughs> güyüsü bilen sıyıklı katıyar. Üçüncü ayağın dincin alma uçuyun su qağını yere koyun. Ececan, getirmen götürüy. Diyip oğulü ecesine kömü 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 kömü